pulo tangte, calculate ongko klem damlote longlo bi. Ningkan 2000 aphrang. Ningkan 3000 pule pudet pamelo. Aphrang pensi ilitum Karbi akhei nangkeno kecheng. Karbi puta aphrang ke Karbi puta kali. Mikir pu ilitum ke. Hala isi akitap along do Manase asopo aklengsi abang Mikir amen lake. Akur lake amen. Halabangso akhei lo ilitum Mikir. Pini arni ke ilitum. Hello. Karbi pu ke lake aphu pusi, Karbi pu ilitum nangchelar. Lasi la-an abang ke neli than damdetlo, thihek pensi neli thanpo. Lasi ilitum Mikir atum, Karbi atum ke, jutang hak khei nangkeplang pensi do, rong kechokim. Rong kechokim along, kechengsi ke, rong asar. Rong asar abang ahavar do, aphrang penta. Ahavar dosi edon chokim damsi edon pen edon, edon pen edonsi, don 10, don 11, don 12 si, ilitum Karbi atum mo kachethan bom ta, longbom, thi pu atum ta thanbom.